Nga bwe mukiidhi nti mu 2026 aye tuli ku kinusi kya Busoga kulwa Busoga. Abasazeegho okukola batya? Okwegaitira aghalala. So bwe tuba nga tuli Basoga abasalagho okwira aghalala kitegeeza nti buli kimu tukijiiramu mu masanhu ni mu. Ni mu maziga. So guno omwaka muyaaka so n'olwensonga eyo tulinayo ensonga ey'okwaniriza omwaka omuyaka abandi bakuba biriyoliro tuba tuwaza Christmas tutinda oba imwe mwayo kyakubipiira aye ndowooza kansabe banange basobola okukobera ki ekiriyo nga 17 era tusuubira ki era abasoga bakole batya ku nsonga eyo. Anti abasoga kuba busoga era n'okwongera okubakola bwebona abasoga nti nga 17 omwaka guno gwena gwetulimu omwezi guno gwena gwetulimu lijja kuba maani nga tuseeyeeya nga tuli kulya nga bwe kunwa kugiramu 50 gonka olunaku lw'omwezi nga 17 otamisinga awulire tegeeza oyo akali kuwulira nti enaku edh'omwezi nga 17 abasoga kulwa busoga yakuseeyeeya ku maadhi kulye kunwe Tujaseeyeeya ku maadhi buli tujaseeyeeya ku maadhi tujatambulira ku maadhi okumala esaawa itaanu namba nga tuli wakungulu tuti n'omwezi 17 amasaawa ataanu soka mwena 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 tuseyeeze ku maadhi banaife abantu abasoga diaspora betuli okuba nabo walala basoga nseete ogamba kino kiri kuba basoga kubwa muvangano olusoga olwo olukenenkene tirwidi bulungi aye nga eneida mu famire ensonga y'enambala olunaku olwo nsaba omusoga yenawona woli werekereze oida obe nga malayika yakwambala kyeru okuva wansi paka waigulu oba okuva waigulu paka wansi I mean, we are going to put on white. Yakwambala bye byerere tube kumaani nga bwetuseeyeeya nga bwetusika eminofu bwetugema egiraasi bwetunywa ku champagne igiraasi etagala kubayo kale nkoowa abasoga basoga nseete basoga diaspora ekintu kino kitekere abamusoga diaspora aye olw'obwegaisi oba olwabusoga kulwabusoga fena abasoga nja kubaayo awazira kusosola mu kibiina nti nze ndi wabasoga community oba abasoga diaspora kale bakowoola tubeeyo fena fena osobola okweta ku mikwano gye egy'endawulo oba mu Buganda oba mu Choli oba Abatoro Abatoro tubakowoola Abaganda tubakowoola mwena mwena mutweyungeko olunaku olwo Abatoro mwena mwena muveeyo mwine tuje n'ababoogo aye bakitegeera ekyo mwana tubeese abaana ba fowiru abaana ba tujuju bajibu ba fodi bajja kubaawo bonabona tujja kuba nabo kale tubakowoola basoka kuba busoka 17 muterabira enambala white ediramu 50 15 dirham nga weeriira nga weenywera Dubai Greek nja kumala kola jamala esaawa etaano nga tuli ku maadhi oba tababa ku maadhi ndobe ku maadhi kuba ku maadhi okumala esaawa etaano sebo kale kalangu Abasoga 17 tujja kuba kuki ku maadhi nga tuli kuseeyeeya okumala esaawa emeka etaano Baba.